присно и во веки веков. Амин. Свети Боже, свети крепки, свети безсмъртни, помилуй нас. Свети Боже, свети крепки, свети безсмъртни, помилуй нас. Свети Боже, свети крепки, свети безсмъртни, помилуй нас. Слава Отцу и Сину и Светому Духу, ныне и присно во веки веков. Амин. Пресвятая Троице, помилуй нас, Господи, очисти греховете ни, води ко прости беззаконията ни. Свети, посети исцели немощи наши, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сину и Светому Духу, ныне и присно во веки веков. Амин. Отче наш, иже си на небеса, и да светится имя Твое, пред царство Твое, да будет воля Твоя, и яко на небеси и на земли, хлеб нас насущный даж нам, и остави нам долги наши, ако же мы стали должником нашим, и не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого. Защото Твое царството и силата и славата на Отца и Сина и Светия Дух, сега ни не присно и во веки веков. Амин. Помилуй ни, Боже, според великата си милост, молим Ти се, чуй и ни помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Още се молим за упокоение душите на починалите Твои Божии раби, за освободението ни и за да им се прости всяко волно и неволно прегрешение. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.